Ya dieling-eling Nabi. Nabi menghentikan dari itu ambek maca ayat 200 alumna yauma idin. Nabi mulai eling. Arsilu hadi ila Fatimah. Fatimah kirimi mergo tulung dina ramangan. Lah tapi ya ngoten. Nabi ya pernah dawuh gini walian ya pernah dawuh walian. Jom kowe nak di beras sing akeh. Nak di dhuwit sing akeh. Ben nak kowe ngamal iku ra iman. Dan itu sing dinut para fuqaha. Makanya jangan perdebatkan sing madhep ngetan nggih monggo. Itu sah secara hukum. Karena itu berarti memaklumatkan kalau sudah ada syukur-syukur ambek wiridan nggih monggo. Sing madhep ngalor nggih monggo. Itu sah secara konstitusi. Sing tetep madhep ngulon nggih monggo. Mergo makmum tetep roh wong sak sop ae, Pak. Nabi itu kan tokoh sentral, jadi sing makmum ribuan dan orang sing pelayan gini, Pak. Pelayan kok 4 kilo, bareng pirsa Nabi duduk alhamdulillah Nabi cek. Duduk kan mesti kok sopo nang ekor. Yo clear ya. Kayane coba paham. Aku seneng ngomong gitu gayane aku seneng. Ora kok diperdebatno ya, dadi penting ibadah wae, kelas ora kecangkeman. Aku sering diprovokasi dia. Gus dalile tiyang sing madhep ngetan wong. Di situ takok. Dalile salat tetep madhep ngulon, hadise piye? Hadise Nabi madhep. Akbala ali Nabi wajib jelas ning tek Nabi setelah salat akbala ali Nabi wajib terus Nabi menghadap cara Indonesia madhep ngetan jelas. Ya, iku mano lah wis partai-partainan oleh nerangno aneh. Tapi cara ilmu ini kata para analis ahli hadis. Senyara Ibu Khorinya itu karena beliau-beliau tahu duduk perkara, tahu duduk perkara. Sono kiainya yang model wong tua model toriko, lu unik meneh, gerbar salam deh. Lha iku ya sah, iku ya malu. Menawa suwe-suwe harus sing milenial, gerbar salam tangan diangkat. Lu akeh lho. Wiridan imam itu nak wis jumlah tertentu misalnya mau dalil ping 1, jebule keluwen kan tangane diangkat. Ana sing keplok. Keplok. Iya, keplok. Nggih. Iku ya sah. Iku maklumat. Lah saya itu terus kreasinya macam. Ono sing anak milenial ya. Tadi wis jelas iki yo. Alhamdulillah ada. Kok tak takok tabir tak kon motor dhewe malah bingung. Cuma kula ngeling, jadi sebetulnya sesuatu itu tanyakan ahlinya. Para ahli hadis dan perawinya itu tahu. Jika Nabi ya sering gak wiridan, ya sering separuh-separuh. Karena Rasulullah idan sorofa min sholati istighfar salasan. Kadang istighfar ping 3 seman sorofa. Kadang baca subhanallah alhamdulillah 3. Kadang baca wa mantas salam wa minkas. Itu sebetulnya di semua riwayat itu ahyanan, sekali tempo. Ambek KNO di dua ada sitok diwaca kabeh. Lu kesel untuk kabeh ini. Meriwayati ahyanan gawe kumpulan. Amane bener bar separuh iki. Wong kabeh dadi hadis ahyanan apa? Sekali tempo Nabi istighfar salasan seman sorofa. Sekali tempo sabqa wa salasan wa salasin Muhammad wa salasan wa salasin wa kabar wa salasan Basalasin sumakola tamamal mi'ah Allahu Akbar la ilaha illallah akbar. Itu muahyana. Bagi NU sing fanatik itu di warang santrine bubar ngomong. Iku mana kalau tak eling-eling dawuh aku seneng anak santri iki. Tapi yo aja masjid. Sing bubar ya. Tapi yo nak ra diutur ra iso aja. Ora ada santri kok nak ra diutur ra iso aja. Imam lah nak iso aja suwi-suwi, marai wong mantel. Wong demo ora mandi kok suwi. Cara kula pokoke yuri dua bikumul. Ala yuri bikumul. Masyaallah. Allah mengendaki sing gampang. Pun nang ngandel kula, urip wis seneng pangeran. Tung eling pangeran ora kudu pas iku, kan mbaleni ngomah ya eling pangeran. Engko ngapi anak bojo ya mergo hukume. Ngapi tangga ya hukume. Kok ape turu ya iku nikmate pangeran. Wong turu mlebu wa min ayati mana hukum bilaili. Lho eling pangeran kan kapan saja. Makanya itu sirinya kenapa sholat Jumat malah gayat fa iza qudiyatish sholatu fantasiru fil ardh. Iki nek bar sholat Jumat nang mlayu. Mergo mlayu itu tidak menafikan eling pangeran. Dene ayat fa iza qudiyatish sholatu fantasiru fil ardi wabtahu min fadlillah wazkuru waha
Kasiro. Ketika kita melayu songko iman kan bukan berarti gak eling pangeran. Kalau kamu orang baik kan di mana-mana tetap eling pangeran. Dia benar. Kenapa eling pangeran terikat harus wiridan bareng? Kan tidak harus terikat seperti itu. Ayatnya jelas. Faidah kudiyati sholatu fantasiru fil ardi waqtahu terus buat kurwa. Itu kan sudah bubar. Sudah bubar tapi tetap eling pangeran. Karena eling pangeran itu kapan saja di mana. Wabe turu eling pangeran. Bahkan ketika kita diamu bojo tetep eling pangeran. Sabar. Terus eling ayat wal kadhiminal. Nah aku ora Mustofa balik mantap. Tapi eling pangeran dhewe Nabi la takut farad dadam. La takut. Akhirnya gak mrene. Ya sudah ya eling pangeran. Lho kula tenang. Kula nak disalami templek santri eling pangeran. Gusti niki hisab karena tanggung jawab. Nah ana santri sing ra salam templek ya seneng ngiringakno hisab. Artinya terpilih pengiran untuk nikmat yang pengiran, naik kono hisab. Walatus alumna yauma idin. Sahabat itu tahu ini kisah nyata. Nabi gak ada itu 3 hari. Terus ada yang tanya sama saya, lalu Nabi bisa bertahan karena apa? Yaitu hanya dahar al aswadan, pakai tamar sama air. Tapi maksudnya yang dahar pokok roti itu gak dahar sudah 3 hari. Sehingga cerita, Tolha itu sahabat yang lomo ngaturi Nabi daging sama roti. Berarti makanan pokok, makanan normal. Itu Nabi baru dar salah salu kamin kira-kira 30-an nangis. Tolha entah Abu Ayyub Al-Ansari banyak sahabat itu agak kecewa. Terus tolong dino ramangan lagi mangan sithik Nabi baru 3 kali dah nangis. Jom ngene iki sampeyan yo ono hisab. Tidak diteruskan. Terus Nabi baca ayat 200 alumna yauma idzin anin naim. Semua nikmat yang kita dapatkan juga ada hisab. Jadi gak iso pangeran terus maklumi, orang mangan telung dino iki dimaklumi nak tandur gak bisa. Semuanya tetap ada. Korni itu gak wani di beras ning omah. Mergo wedi iku diarani sisa. Fadlun. Nak sisa, nak ana marat hari itu gak iso mangan. Dene sing salahno pangeran, duwe sisa kok ana wong ra mangan. Padahal kowe ning omah desa pintar. Lah Nabi, kalau misalnya rungokno ya, ana pakanan misalnya 1 kilo. Kue mangan 30-an warak, kok mbok entekno? Bisa saja saat itu ada orang yang enggak makan. Ya tentu itu gak makom, mungkin rasa mbok rebono ati karuan ra makom. Cuma aku mau cerita nikmat ngono iku ya dieling-eling ben Nabi. Nabi menghentikan hari itu ambek maca ayat 200 alumna yauma idzin. Nabi mulai eling. Arsilu hadi ila Fatimah. Fatimah kirimi mergo telung dino ramangan. Aku ayo terus eling dulurku ramangan iki. Akhirnya berkah karena terus saat itu juga eling orang-orang yang potensi hari itu udah itu makomnya para wali, para soleh. Tapi ini kan kalau mau cerita, makanya berat. Nah, tapi yang ngonten, Nabi ya pernah dawuh gini, walian ya pernah dawuh walian. Jom kowe nak di beras sing akeh. Nak di dhuwit sing akeh. Ben nak kowe ngamal iku ra iman. Dan itu sing dinut para fuqaha. Lho kula nate lho. Ngamal beras 30 kilo ya nanti, bolak-balik. Mereka ning omah iku ana sak juta. Saya tuh belum pernah tidak punya uang cash banyak. Ya banyak taruh kula 1 juta, 2 juta itu banyak. Supaya nih nak sedekah 1.000 itu gampang. Mereka aku eling ning omah jadi desa. Makanya ulama itu mulai ngakali nafsunya. Kowe ning omah duwe sing akeh. Ben nak sedekah akeh ku ra iman wong ning omah cek duwe. Lah itu sing dimaksud Nabi khairus sedekah maka ana andori nan ape-ape sedekah sing kowe nyisakno sing dadekno cukupe keluarga. Jadi taruh saja gini, ini yang saya lakukan. Misalnya saya di kota punya uang 1 juta. Aku ape sedekah 1.000 kan nenteng. Tapi nek dhuwit mung 50.000, ape sedekah 1.000 kan abot. Terus kedile guling kan ngono paham. Jadi itu dia. Makanya setahu saya Mbah Mun itu berasnya banyak. Bapak itu beras misalnya cek setengah pintal dibeli lagi kadang sampai 1 pintal. Tapi lomane pol, guru saya bangun, bapak kula lom. Karena tadi agar apa ngamal ning omah aja akeh. Bojo ora pati gremeng mergo cara zahir ya ning omah akeh. Tapi ning omah akeh iku monggo dadi asas sedekah, dadi pondasi sedekah karena setiap sedekah ingat ning omah aja akeh, ning omah. Jadi ora kok malah dadi pedhit justru karena merasa masih itu. Dulu buyut saya namanya Badr Rahman itu berhasil kanthi sak bladak. Wong kono nak panen kanthi sak. Tapi beliau bisa sedekah ning masjid banyak sekali. Fakir miskin banyak sekali. Mereka ngerti takut. Mbah sedekah sak menaki. Oh nang masjid sak bladak. Mbah Dolah Salam terkenalnya suka ngasih makan orang. Kalau ditanya orang Mbah kok ngamal kate, oh nang masjid sak bladak. Karena untuk melawan nafsu. Itu juga boleh. Dan itu yang paling mudah ditiru dan itu yang difatwakan ulama-ulama. Kena kepengen lomo.
Kowe di dhuwit pokok paham ya, misalnya sak pulau, sak juta kita, sak Mustafa orang atau saya butuh lagi. Sodako ya cukup 20.000 kayak nol topo lah. Tapi kue sodako itu gagah. Mergo neng omah akeh. Sing mbok kei ya kalu mangan, mergo kowe ra butuh. Karena misalnya ke sodako neng fakir miskin, ya beras sak kilo tak kena kuwi. Sakjane wek ku yo mung sak kilo tok. Ya ora kalu mangan goblok. Tapi nak mendingan, beras sak kilo pek, oh nang masih sak pintal, kan keren wah. Nah sudah kau misalnya pikir sak pintal, ini sudah kau sak pintal di jenengan, tengah mati rongton, kan ini sama apa? Nah itu pokok hak terakhir itu pakai yang hati watis, kayu sudah kau maka nak andori binan, api sudah kau itu yang kamu masih lebih. Dan itu juga dilakukan Nabi untuk istri-istri. Jadi Nabi itu punya tanah Fadak, tanah Khaybar, yang penghasilannya itu 3 tahun itu luwih. Sehingga istri-istrinya Nabi sudah tetap bisa sedekah karena penghasilannya lebih. Itu yang dipakai ulama-ulama. Tapi Nabi punya sisi pribadi, yang pribadi betul, tidak untuk istrinya, tidak untuk siapa-siapa. Makam yang seperti tadi, dari Kolong Puluh, Anois merosot, ada itu benar-benar makam yang khasnya Rasulullah sebagai orang kos. Dan itu tidak ditasrekkan, cara bahasa saya tidak dimasifkan, tidak digeneralkan untuk semua umatnya melakukan. Yang melakukan itu ya kuru, wes kuru, gremeng. Nah kuru ini rapopo kan gremengnya. Akhirnya untuk ganjaran tirakat tapi untuk dosa apa? Wes akhirnya mangan warak legaan lah, wes kadok ngono timbang gremeng. Serai-rai rawali engkek. Biasa wae to. Ya clear ya, dadi kabeh iku anut konstitusi ilmu, napa? Konstitusi. Ane nasibe dadi koyo kula. Jamaah sampeyan iki ora seru. Terus seragam kan seru, kan foto. Pemenang kayak seragam partai politik kan apa? Dawa keren. Dawa keren. Jadi seragam partai ini pangeran iki sebuah.